interrumpimos esta transmisión para traerles el programa de Coraje, el perro cobarde, estelarizada por Coraje, el perro cobarde. Abandonado de cachorro, fue encontrado por Muriel, que vive en el poblado de ningún lugar, con su esposo Don Justo Bolsa. Pero escalofriantes cosas pasan en ningún lugar y depende de Coraje salvar su nuevo hogar. ¡Estúpido perro! ¡Me hiciste ver mal! Coraje, el perro cobarde, es una serie animada producida por Cartoon Network y Stretch Films, estudios que fue creada por John R. Dilworth, quien dirigió cada episodio. La historia trata sobre un perro llamado Coraje y sus dueños, Muriel, una vieja mujer escocesa, y Eustacio, un viejo agricultor y gruñón. La serie fue nominada a un Annie, a 3 Awards y un premio de Academia. Fue el ganador de un Annie y un Awards. La serie tiene humor negro y situaciones surrealistas. El perro Coraje es una serie animada que se transmitió de 1992 a 2002, y aunque solo tuvo 53 episodios, pudo marcar nuestra infancia. La historia trata sobre un perro llamado Coraje. La trama de los episodios es en el que el perro salva la vida de sus dueños, de tenebrosos monstruos, extraterrestres y otras criaturas míticas. El creador de Coraje creó un corto un poco extraño que sería la inspiración de la serie. El perro Coraje casi ganó un Oscar, pero no se lo dieron porque la serie era muy perturbadora. En fin, El perro Coraje fue una de las series más populares por sus personajes y las convicciones de terror y alegría.